Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Chunguza kwa mbili kifua cha ulimwani Sema na kugoso Ndikuona kuti pali ana ambiri Ndikuona chingono Eti Sobola tiziwe kuna kuti Ziko limene ana kipasa milungu Ife akulu tizapita Asasala ndani kwa ana Asasala ndi ana Ndiye mukakhala midzi umu chili chonse chimene boma layika kuti chithandize chitukuko kandi milatho mupeza wina wa mudzi wanyamuka wakadula mulatho uja zisulo kupangira makasu inu kudziwa kuti wadula makasu wadula chisulo kupangira kasu ndi mwana wa nyumba iyo kapena amuna wa awo inu kupotani mato mati tikanena tikakanena apita akamazika ku polisi akasala ku polisi ko mudzi muno amba kuti tizimula amunanga kwadi nyonyanga chitukuko ainyake ndi inuyo tikumva iti chitukuko ainyake ndi ndani inuyo amene akalipo kale akati asiononga dziko ili chinthu chikamakidwa kuononga tikasipeza ngati mukapeza munthu akuononga kama pola magesi akudula inu mukumudziwa mukanena kuti mwauza afumu anu afumu ngasisa kufuna kugomera pita kuti polisi chitukuko inuyo komanso mukauzidwa ndi boma kuti abale patisi kunoko madzi akubwera muchokeko kuno osapanga makani chifukwa chaka kubwera akuphedwa ndi madzi chaka kubwera akuphedwa ndi madzi ndizabwino ngati ati malambo yanga ena matero malambo yanga kani ya mlambo sizolesedwa iyayi ndipanga mlambo mmene tijirife kunoko koma zinthu za bomazi kumazani kodi tikati boma ni ndani boma ni ndani komanso ndikuuzeni kuna kuti pa dziko lapansi pano anthu amba kutuluka kunama namba naiti kutuluka kunama kupeka nkhani midzi muno mukafasa chilichonse ichachitika machiziwa wapangisa ndani chakwera samatero chilichonse ichichi wapangisa ndani wapangisa ndani inuyo muzikhala pasi ndikumafusa mafuso kuti vuto lilipo apapa ili mbuyo mkunalibe tikumvana ndikumafusa mafuso chifukwa anthu ena amaganiza kuti anthu akumuzi ndi osaganiza chilichonse akangouzidwa azikutani azikuvomera tikumvana ichi ndabwerera nkhani za boma pano boma lili foli analika ni mulungu analika ndani mulungu ainyake ni ndani chitukuko kuti chiyende bwino kunoko inuyo ainyake ndani inuyo maodi kansala ma MP anu maafusa kuti kodi ndalama za ku parliament zona njirasi mapanga nazo chani mokambirana dziko kuti likwere
osa mapyana ntima chili chonse mukasemphana maganizo kuyitanizana kukhali alimozi kumvana iti uno ngati kuli akatolika ya abale anu Seventh Day abale anu CCP Asilamu Anglikani abale anu kuno IMCP abale anu DPP abale anu zipani zonse ndani kwati abale watu muzingodziwa kuti awa onama awa wanativuza awa napakaja kutia kuti kumakambirana voti ni mjani kodi chifukatu kampeni ikabeba kampeni sibwera yeye makuza ni hani usipeseka kula izimene zikusiwa ife ngiri sana chifukwa pakali pano tisimakhala ngati kuti mbuyo musemu timongo mwankaka timongo ndi ashuka mwango landira sala palipo chilichonse chinali chabwino iyayi kumanjiwa nyimbo ija inaenda ana size on BBC uyu nenge uzingofomera zaidi uyu nenge uyu serious mandi yangana uyu azimai wonse akale asabenyana azimai akale kuti anyamata mukale kuti azibamo mukale kuti bwino Jose ndi amosi right Jose ndayo yangati kwani amosi ndifuna kufunsa pamene ndabwera pano ine vice president wa dziko ndili panoko a president achakwera kuti ndili pano sadziwa Zoti ndili panoko ndikucheza ndilu a president achakwera sadziwa inose muli pano ndikuona Kambarati? Nose muli pano njani kwadi? Malawi. Ngati kulungo chamba tata patata. Kulungo. Ambuya kudaniseni mukane anthu okondana osadana nthawi ya kampeni tibwera lero ndabwera kuti kudani kodi tikocheza kambananji ine ndifuna ndikupaseni mawu azimayi paokha akhale kuseni azibambo akhale apo anyamata akhale apo kumene akucheza ndi anthu midzi yosiyana alowa m'manyumba mwawo acheza nawo khomo ndi khomo kano ali kwina nakonso akucheza ndi anthu m'mudzimo muno anthu ndi osangalala kwambiri anthu anapempha kuti abwana vice president tilankhuleko pang'ono chabe. That's why anabwera pantengo hapa kumacheza ndi anthu kulankhulana kumacheza
limene zachitikira panopo. Anthu akuvuta kwambiri kuti a vice president awalankhule, koma anali pa ulendo okalowa kumudzi kwina kukachezanso ndi anthu ena. So apapa anayima chifukwa kuti anthu anavuta kwambiri kuti a vice president akulankhule limene zinalili. Kucheza akupitirirabe kucheza ndi anthu midzi yosiyanasiyana, kufotokozerana zina ndi zina zosiyanasiyana. So anthu mukhale pomwepo pamene vice president akupitirirabe kucheza ndi anthu mudzi muno. And I also have time to be in the villages because this is where people are. When we are in the offices, we do planning for the people. I'm trying to confirm who you are, but let me face this directly. First of all, okay. As a public servant, we have time to be in the office. When we are in the office, we are planning programs, development programs for the people that stay in the villages and in other communities. So I also have time to come and interact with the people. The reason for interacting with the people, number one, is to capture voices. What are they saying about their governments? When I get into the houses, it's not just to give them something. I do ask them questions so that I should get feedback. What are they saying about their government? What would they want to see us do? So it is to really see, to analyze, to diagnose issues from their perspective. That is what is called community development. And that's why I am here. It wasn't just coming here to give people things. It was to interact with them, to capture voices, diagnose what are the issues. People want to know, have you registered Wajazaga Mlango? People have already been asking that question. Let me answer it directly. When you are registering a party, it's a process. You don't just walk into the office and say, sir, I've come to register a party. It doesn't work like that. And you register a party when it is a party. You don't register a party that is not in existence. I know you're asking because I launched that Masinta and people said a lot of things. And to myself, I said, what's happening? I didn't want to respond because I just felt, I sympathized with them, the way they were thinking. Parties do get launched and then you go for registration. I can tell you here, without any fear of contradiction or favor, I can even show you the stages. We have the certificate for our manifesto. Now everything is with the registrar for political party registration. So the process is being followed step by step. Today I can show you the certificate, the first step that we have gone through. We can even show you evidence of the second phase that we have gone through. So the question of registering the party, I don't know why people are making all these noises about the registration. I think I should be very happy to say they are not very comfortable. They are not very comfortable. They should be comfortable. They aren't yet seen. Let me say this. They aren't yet seen. Are you going to be on the ballot come 16 September? Well, everybody is going to declare that when the time comes. Okay. Tangu alifora bazalane a vice president, mnaona kufunika bama mzee ndio anatunochukua. Nabwera kuno fete mnakuti. Monga anthu ogwirira ntchito anthu amdziko muno. Timakhala mu office kukonza ma program. Kukonzera anthu amidziwo. Komanso ndimakhala ndi nthawi yopita m'midzi. Kukakumana ndi anthu. Ndikuamva akuti chani za boma lawo. Ndikalowa nyumba muja sikungowapasa kanthu ndi abweresera. Komanso ndimakhala pansi. Ndikuti ndimve. Chimandisangalatsa ndina kuti anthu amalankhula zimene zili kukhosi. Chifukwa ndikalowa muja sindimapasa chinthu sanafunse mafunso. Ndimati ndabwerera kuno kuti amva mafunso mayankho anu mafunso awa ndi amalankhula. Ndikupasani chitsanzo. Nditapita kundilande kusika. Ndinapita kundilande kusika. Ndinapitira nsika. Ndikamva anthu maganizo awo. Kumene kuja wina nani nakuti kupa pali bridge apopo. Ndinagwira mawu amene ajawo. Focha mawu amene ajawo. A president anakafika. Tapeza ndina mafupi 800 million malawi kwacha. Zokonzera bridge yana Solo kundilande. Chifukwa chani? Ndakalowa musika. Ndikumana ndi anthu amene kujapo ndikunduza mawu. Pachizungu I captured the voice. Lero National Bridge ikumangidwa. Ndiye wina wakenso kwao kwamata maganiza bwino
kachumuchitika ndi chani ndipo ti ife timayang'anira anthu kumangoti zikhale choncho akuti analola musika ku Lilongwe kumangoyenda ndamene mujamo atanyamula nkhuku yake asilikali ambirimbiri 1 nthawi zina zake madekha ololi mpaka mapofuna kulankhula ndikuti kodi chimene tikuonachi ndi chani uyu musika mazatani asilikali osuwa chifukwa chani lero asilikali atuluka chonchi ukafunsa ndikupasidwa mayankho ndio umaganiza ano kuti ndipange comment kapena sapange comment nthawi zambiri anthu anzeru kapanga makomenti mwachisawawa zimativuta kuti tiyankhe chifukwa timalemekeza chifukwa ndi anthu oti nawo sautani amatithandiza kuti pamene takhota atiuse koma mongopempha majijirikidwe akulankhula akanachepa pang'ono kulankhula ninde kumatamba ndikaye mwasogoza kufunsa ku Lilongwe market imene napitako sinali kupita kwa masewera kunali nkhani yayikulu nkhani imakhuza anthuwo anthu masewera ata kukhapana ata kubayana achita kunza kuti pali issue yakuti mubwere tizakambirane kona ntalola musika mnyanali kanthawi yayitali yakana nkhani imene yoyo komanso asilikali aja anali on duty anali kumene kuchako ena taxpayers money nobody was paid anali ku duty station yawo so ningofuna ningolankhula zimene zozo to make it very clear Sosolina mwina chipani chanu choja zake mlandu pale pano machipanga register chipani chathu cha odia zache alibe mulandu pakati panopo ndiyankhe monena chonchi mkamalembesa chipani simapita kuti odi ndakulembesa chipani lembesa kulembesa kumapita pamakhala ma process lero nchakusonyezani certificate ya odia zache alibe mulandu yoti manifesto yake yadusa is part of registration ni mbali mozi ya kulembesa manifesto ikachongedwa kuti manifesto iyi ndi Malawi 2063 agenda zikugwirizana achonge apasa certificate mukatero muitenge mpitinaye ku registration kumene kujako ndikuti maboma onse akuvomerezani kuti 100 boma lilonse zonsezo tinapanga kale koma ifesi tikufuna njira yani zachidule tikusata malamulo step by step ndiye yankulanga kwa inu ndona kuti chikulembesedwa zonse tachita anthu ambekezerezo noti muzakhala pa ballot chisankho cha pa 16 September anthu amene akubvera pakali pano akuonera okutsalira inuyo ngati amayi kuusa Malawi yonse okay ondisatira ndosandisatira omwe nthawi ikakwana tiauza kunena kuti pakali pano tikuyenda motere koma ndichakukuuzani kunena kuti anthu amene tili nawo odi adzachalibe mulandu simawerazi kapena anthu ongobwera amasapoti mangoti amene timapasa ma t-shirt zitenje ndi amene alembesa tinali ndi ndondomeko yathu strategy yonena kuti tizalembesa motere ndi anthu alipo mukamaona si ojia ndi ma registered voters mwedi kulankhula pano ndikulankhula mtima uli zi chifukwa pamene namangoti lembesani ife timauza athu kalembeseni mkuona nthawi ndikapita m'midzimu sinimafuna PA system hayi timangouza akuluakulu tauze anthu abwere anthu kubwera mukucheza kwanu ndi anthu munakamba konso kufunika kuti azitsatira mauthenga okhuza ngozi zogwa mwadzidzidzi kutengera kuti boma lachikwawa ndi limodzi mwa maboma amene amakhuzidwa ndi ngozi zotere nkhani imwene ndiyofunika bwanji ndiyofunika chifukwa kuti mdziko muno ndi dziko lapansi nkhani za mavuto za chilengedwe kusintha kwa nyengo zikuchuluka ndiye kuno kuli chisimo choti anthu ena amakana kuchoka malo awo amene mwamvera muja timapempha kuti mukauzidwa kuti chokani muzichoka chifukwa tipewe ngozi zimene zingathe kupha anthu boma likudziwa kuti kuno kuli njala ndeti ndi department ya office ya president ya Dodma ikudziwa bwino lino kuti anthu amene wawa mdziko muno siwokhawa kunoko ali ndi njala kufuna kuti akhanizidwe komanso tikupitiriza tikusochera pambiri Malawi munomo atsikana anyamata amene akufuna ngongole ya NIF kuti azipanga yani azipanga business izi ndi zimene anthu ambiri akumanduza ndikalowa nyumba muja kuti ngongole zimene zijazo ndikalowa mu office ndina ndidziwe kuti nkhani ndiponyere kuti ndithamangizire kuti because tachokera kwa anthu nkhani ina tinaona mmene mwayendera munapeza mabanja inaona kuti ndi ana kuti ali mabanja ana osayima msinkhu yokha mbanja utenga kwanu ndotani ndimafunsa kuti chifukwa chani
simuli kusukulu ndinakwatiwa amunanga anandisiya ndiye ndimalimbikisa kuna kuti bwererani kusukulu chifukwa sukulu ndi sogolo lanu muli ndi mwana inde koma pakali pano malamulo akulola kuti mbwerere kusukulu izi zimene zingathe kuchitika ukamapita m'midzimo ndikumacheza ndi anthu umpeza munthu yonkulankhula naye. The same in English, can you hear a bit more on the issue of hunger? People are complaining that there's hunger here. How are we going to help them as government? At the same time, the issue of getting marriages. Thank you very much. You see, one of the issues or one of the voices that I'm capturing when I get into the homes of the committee members is number one, hunger. They are complaining about hunger almost everywhere. So what we are saying is this is coming from the people, the little people in the villages. Therefore, it is very, very significant. It is a voice that must be responded to. So it's like Capitol Hill has come to the village. We capture the voice, we go back, and then we know how deep-rooted this issue is. So too is the issue of early marriages. I've talked to the girls, they've told me I was married, now divorced, I'm just staying at home. I said, no. These days you are allowed to go back to school. It's about motivation. You can go back to school, construct your own future. And that can only be done when you interface with the individual, talk to the person, they see you as a model also, and motivate them. So this is what took me here. Oh, we did appreciate it. Leo dasanga at least tunajua sasa interview na ukuku makamera sabuni abali mukina bida wa azmai bida wa zambo ndio wali Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.